We are proud. We want the world to come to us and be a part of our hopes, of our dreams, of our new beginning. We will make a different start. We will now open up our door, a city like you've never seen before. Come feel the vibrance, come hear us shout. Experience magic, come to the south. With one proud city we welcome you. What you've been looking for, we have it too. With our commitment, we want you to know that we are here and we're about to show that Naga smiles to the world. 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 Sa tuyang pag-urulayan, ang mga proyekto kang syudad. Sa tuyang tukaron, ang mga impormasyong pangkauswagan. Sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa. Kanlambang na genyo, ang Dagang Ngunyan. Dagang Ngunyan. Kada Sabado, alas 10:30 nin pagkaaga. Kaiba, sinda kakamping Allen Riondaga, asin kakamping Nick Motos. Ang Dagang Ngunyan. Sa pasada kan mga bareta, Alkalde Jan Bongat nasa learning visit duman sa Japan. Nasa importanteng kalakawan duman sa nasyon ken Hapon si Alkalde Jan Bongat para sa rong learning visit kaya nagtukaw bilang acting mayor si Vice Alkalde Nelson Ligacion asin si top-notcher Councilor Gabby Bordado iyo man ang nagtukaw bilang acting vice mayor asin presiding officer sa Sangguniang Panglungsod kan Naga sa pakikipag-olay kan ANN News kay Ligacion. Naimbitaran po siya duman kan Japan Fund for Poverty Reduction asin kan Asian Development Bank o kaya ADP. Iyo man po ini sinag-sponsor kan sa iyang trip libre. Gabos na gastuson, pagpaduman, si accommodation. Sagot po yan kan Asian Development Bank asin kan Japan Fund for Poverty Reduction. Ining kalakawan niya may kinaaraman sa disaster resilience and climate change adaptation. Maski na nga ni makukonsiderar na champion sa pag-abot sa climate change adaptation ang syudad kan Naga, marhay na nag-atender ang alkalde, huli man tadakula ang magiging pakinabang kaini sa syudad. Maski na po nga rin sinasabi tang champion po kita, daita man pwedeng inigar na sa ibang lugar baad igwang mas marhayin na practices na ginigribo duman asin tibaad si anuman naman dan po sa inda pwede tang i-adaptar para mas lalo pong mag-improve sa tuyang mga ginigibo towards this direction. Para sa Naga Ngunyan News, Jeff Achas. Brigada Eskwela sa syudad ni Naga matrayumpong natapos. Pinunan kanal daw nin Lunes ang Brigada Eskwela asin matrayumpong natapos kan nagtelikod na aldaw nin Biyernes. Sa pagkikipag-ulay kan ang Naga Ngunyan News kay Hernani Suron, administrador kan Naga City School Board, ang Brigada Eskwela ang nakriar sa paagi nin sarong DepEd Order. Ang Brigada Eskwela po, sarap po ning DepEd Order na kung saan po iimbitaran si mga stakeholders, mga parents, civic organizations, estudyante, member kang PNP, Philippine Army, asin iba pa pong mga private organizations na magtabang po sa paglinig ng eskwelahan. Bako lang po paglinig, si repainting, repair works, katong mga raraot na pintuan, bintana, ceiling, asin iba pa pong school facilities na kaipuhan mapa-improve para po pagbukas ng klase sa June 1, makaklase na lang ang mga estudyante dahil na po sinda malinig ang eskwelahan.
Sinabi pa ni Suron na kan panahon na siya estudyante pa, sinda iyo ang nagririlinig sa laog kan eskwelahan. Alagad sa ngunian. Ini pong Brigada Eskwela, iyo po ni sisaro sa pinakamagayon na programa kang DepEd na hanggang ngunyan po pigi-implementar. So, ini po magiging epektibo, magiging successful po ang implementation kani sa pagtatarabangan po kang gabos. Ang parents, civic organizations, Philippine National Police, Philippine Army, na taon-taon po nagtatarabang igdi. Sa laduman kan syudad ni Naga, igwaman nintabang na ipinagtao ang school board. Kami man po sa lokal na gobyerno kan syudad sa mandato po ni Mayor John Bongat, sa direktiba niya po, nagtatao po ning Brigada Eskwela material sa kada eskwelahan, 37 eskwelahan po yan. Ang Brigada Eskwela ang nagdurar ni 5 aldaw asin ini bilang preparasyon tanganing magin malinig na ang mga eskwelahan sa pagburukasan kan klase sa bulan kan Hunyo. Para sa Naga Ngunia News, Myra Revilla. Problema kan mga konsumidor nin tubig sa panikwason, dinangog sa sanggunian. Sa paagi ni sarong special session, dinangog kan sangguniang panglungsod kang Naga. Ang problema na ipinagpaabot kan mga residentes kan barangay Panikwason, lalo naman ito mga konsumidor ng tubig sa Pawasa o ang Panikwason Water Association. Ini matapos na magpadara ni notisya ang MNWD na puputulan ng supply ng tubig ang mga residentes duman. Sigun ki Vice Mayor Nelson Ligacion, ang totoo po kayan, bako lang po ang barangay council kan Panikwason ang nagdudulog sa lokal na gobyerno Kanaga. Igwa pa po kayan, sa totoo lang medyo nagkakabarangaan na po nga ni si tao duman. Ang paghuna kan ibang residente duman, pinapabayaan kan barangay Panikwason. Lalo ko kan panahon na magpasar po siya kan sarong resolution na pigto turn over na po si management and operation kan Pawasa in favor of the Metro Naga Water District. Katakod ka ini, igwa naman in mga lakdang na pinagiboan sangguniang panglungsod asin kasabay kan resolution. Kasabay po kayan sa kaparehong resolution, pag-autorizar man po kay Mayor John Bongat na mag-assistir sa Pawasa sa pag-apply ng water permit before the National Water Resources Board sa Metro Manila po yan. Si panduang resolution na pigpasar po kan sanggunian kan Friday, iyo itong resolution authorizing the city legal officer to do further study and make recommendation to the sangguniang panglungsod to ensure na itong tabang, na itong kahagadan, kamautan kan mga residente sa Panikwason, mangyayari po. Sa presente, halat na sana kan sangguniang panlungsod ang komunikasyon gikan sa City Legal Officer na si Attorney Perfecto Bragais Jr. para man sa anuman na aksyon para matabangan ang mga residentes asin konsumidores nin Pawasa sa barangay Panikwason. Para sa Naga Ngunia News, Myra Revilla. Position paper kan mga sektor, itipunon antes pag-urlayan ang pagribay nin pangaran kan City Science High School. Ibinagpahayag ni Councilor Gabi Bordado, co-chairman, kan Committee on Culture and the Arts na titipuno ninda ang position paper kan mga sektores antes manaliwat na pag-urulayan ang dapit sa pagribay nin pangaran kan Naga City Science High School, pasiriman sa Jesse M. Robredo Science High School. Duman po sa open session, sinabi ko sa mga pag-iriba ko na dapat dainiyo madalion, na dapat magkaigwa po ng mahiwasan na konsultasyon sa gabos na mga sektores kan komunidad. Gusto ko pong tawanan ng doon digdiyo. Duman sinabi ko man sa committee hearing na ang Naga City Science High School baga, public school. Importante man kibordado ang prinsipyo na pinagpaparatungkusan kaidto ni Dipuntong Secretary Jesse Robredo sa marahay na paggogobernar asin ang partisipasyon kan mga namamanwaan. Para ma-uphold itong prinsipyo na paratungkusan ni Mayor Jesse Robredo ining pig-uphold na participative system of local governance, I suggested duman po sa sangguniang panglungsod na kung pwede po magkaigwaning mahiwasan na konsultasyon, hapoton ang iba pang sektores, hapoton ang iba pang mga grupo digdiyo sa komunidad, tangani pong makuaman ang sendang stand.
Magigirumduman na ginibo ka nagtalikod na semana ang committee hearing kan Committee on Culture and the Arts sa pangingenot man kan chairman na si Councilor Elmer Baldimoro. Kaibanan man si Co-Chairman Gabi Bordado, mga alumni kan eskwelahan, faculty, mga estudyante, Parents Teachers Association asin iba pa. Sigun man ki Baldimoro. So after this po committee hearing, the committee will decide, maurulay po ang committee kung ano si magiging lockdown ninda. Whether we will favorably endorse kiraray ini or dahil siya endorse sa plenary. Igwaman in paninindugan ang PTA sa pagribay kan eskwelahan. Sigun man ki Fiscal Herman Brix Cledera na yuman ang presidente kan PTA. Ang samuya po na pagkontra, nakabasar, bako maninhulitan nagkukontra kami sa ligasiya o pangaran ni Jess Robredo, kundi itong punto na itong pigihiling na ang mga stakeholders, si mga eskwela, si mga faculty members, si mga graduado na, si mga kamagurangan, nagkukontra. Ta sa paghiling ninda, ang eskwelahan dapat nakapangaran sa syudad. Ta kung uugkuron po, ang pangaturugan ni Jess Robredo na magkaigwaning sarong eskwelahan igdi sa syudad ni Naga na may excellenting record sa mathematics, sa sciences, na ini sa iyang gusto man iwalat ligasiya para sa syudad ni Naga. Kaya akma o tamang-tama na ang pangaran Naga City Science High School. Ang pagpapahiling po ng gratitude sa mga naginibuhan ni DILG Secretary Robredo, bako man dapat sa paagi ng pagpapangaran kan sarong edipisyo sa iya, kundi sa ibang paagi. Siring kan halimbawa, baga pagsilibrar kan sa iyang kaaldawan, asin pagtukdo kan mga sa iyang naginibuhan bilang pagsusug kan mga gibo-gibo niya. Para sa Nagangunia News, Myra Revilla. Obra kan sarong 14 anyos na pintor, tampok sa exhibit sa Sarong Cafe. Pigdadayong unyan sa syudad ni Naga ang Anthosia Cafe sa Panganiban Drive kung saan mahihiling ang exhibit kan sarong 14 anyos na pintor. Nabibistong unyan sa syudad ni Naga si Gabi Basbas na sarong estudyante nin Camarines Sur National High School ESEP class. Sa joven na edad, napahiling niya ang sa iyang talento sa iyang exhibit na may titulong Flights of Fancy kung saan 5 sa ini ang kumpirmadong nabakal na. Sa edad na 14 anyos, mahihiling sa iyang mga obra ang natural asin kakaibang tibay ni Gabi sa lado nin pagpinta. Nagsimula ako mag-paint nung about 2 or 3 years old. Kasi parang lang siya, paghahawak ng brush, then like that, random strokes. So, yun, na-influence kasi ako ng father ko mag-paint. Ipinahayag man ni Gabi kung taano Flights of Fancy ang apod sa iyang exhibit, siling man kung arin sa mga inian sa iyang paborito. Flights of Fancy because parang yung paintings ko parang playful lang siya. So, kasi itong exhibit parang I didn't made it para kumita, parang kasi I love to paint talaga. Hindi lang ako yun parang I will paint because may exhibit, so I have to sell this. So, yun. Yung ballerina number 1, kasi siya yung first attempt ko sa series na yun. So, parang nalaman ko kung ano yung kaya kong gawin sa series na yun. So, nagustuhan din siya ng mga iba. Nagpaabot man si Gabi nin sarong mensahe sa mga maawot ipadagos an sa indang hilig sa pagpinta. Ang message ko lang po, sana itry talaga nila yung pagpe-paint. Kasi kapag hindi nila itatry yung pagpe-paint or kung ano man ang gusto nila, hindi talaga nila malalaman kung ano kaya nilang gawin. Kasi kapag hindi mo tinry, hindi mo alalaman kung anong kaya mong gawin. At pag hindi mo alam kung anong kaya mong gawin, parang hindi mo na rin kilala yung sarili mo ng buong buo. Ang Flights of Fancy exhibits sa Anthosia Cafe, mapadagos hasta katapusan kan bulan nin Mayo. Para sa Nagangunia News, John Breeze. Mas wedding gigibuhon sa Charter Anniversary kan Naga. Sa maabot na bulan kan Hunyo, ipagaselebrar kan syudad ni Naga ang sa iyang ika-67 Charter Anniversary. Saro sa mga aktibidad, iyo ang mass wedding o kasalang bayan na gigibuhon sa kasentrohan kan Naga sa Plaza Rizal.
Iyo ini ang programa na pigpadrinuhan ka Naga City Civil Registrar sa pamamayo ni Mr. Alex Cayetano sa tabang man kag gobyerno lokal ka Naga sa pamamayo ni Alcalde John Bongat. Under the ginamon niya ganyang program, may mga series of events na gigibuong kita sa aldaw na yan, kung saan nakatutok ang samuyang serbisyo, duman sa inapod na LERC. Yan pong LERC, short po yan sa Least Economically Resilient Communities. Sa tuyang Charter Day Anniversary, saro sa mga events na pigmukta kan sa tuyang gobyerno lokal, itong mass wedding. Ang target mo po di 30 sa naman. Kaya kung may 27 barangay, kung magtigsararo sinda, may 27 na kitang haman. Mahanap na kita sa ibang lugar. And yan po exclusive sa mga taga-Naga dahil po nga yan po okasyon man kang Naga and programa man kang syudad gobyerno lokal sa tuyang pinadalagan. And kaya po pinagmamut mi na si mga taga-Naga po, yung man sa muyang sa matawan ng serbisyo, ninhulit tayo man yan si samuyang trabaho. Ano po ang mga requirements para sa mga ma-avail kan mass wedding? Saro po dyan itong nagsasararo na baga, ting 5 taon o sobra sa 5 taon na dahil pasinda ikinarasal. Nasa loob ng 5 taon na pagsasararo ninda, mayo pa naging kaulangan na sila magpakarasal. In other words, soltero as in soltera ang dapat lang na mag-avail kang mass wedding. Yan po nakapalaman sa Article 34 kan sa tuyang Family Code kung saan sinasabi na dahil nakaipuanan ng lisensya sa 2 tao na lalaki babae na nagsasararo ng 5 o sobra sa 5 taon, alagad sa pagsasararo ninda ng 5 taon, mayo ning kaulangan na magpakarasal sinda. So yan po ang sa tuyang ginagamit na basihan para magkondukta ng mass wedding sa maabot na pitsa 18 kan Hunyo kung saan masilibrar kita kan Charter Day Anniversary. Bali po libre ang sa tuyang mass wedding and katakot kayan magkakaigwa pa kita ng fitting, reception, either sa sentro o i-announce mo na lang later. Basta po siguradong may reception araw ka mga nakaagi. Kaya sa mga mauot na mag-aprobitsyar kang programang ini, bukas na ang pag-ako kan mga application form as in iba pang mga requirements sa Good Pitcha G's kan Hunyo. As in para sa inyong mga kahaputan, magbisita na sana sa Naga City Civil Registrar sa City Hall. Para sa Anaga Ngunya News, Jeff Achas. Eskwelakbay kan mga city youth officials naghatod nin kaugman sa mga kakian. Nagsigibon ng sarong educational tour as in fun day activity ang CYO 2015 para sa piling kaakian in Barangay San Isidro nga nakaaging Lunes. Ini inapod na eskwelakbay pagkanood as in pag-ugma sa maugmang lugar. 25 kaakian na may edad sa 6 hasta 8 anyos ang nagpartisipar sa sarong educational tour sa laog kang Bicol Science and Technology Centrum asin man nagbarali sa pakawat kan mga youth officials sa Naga City People's Hall. Ang purpose kaniyo kaya tawan mininggaro kaugmahan ng mga aki. Pero sa bagong aga, igwa man kaming educational tour na tigtaw sa inda sa Science Centrum kung saan siyempre iling maninda si mga itong scientific man daang mga bagay, itong mga itong ano duman Lightroom na kung saan may mga ano duman, may mga bagay na ano manabot sa science din. Tas kung ano pa duman. Tas ngunyan na hapon, katakot ini katong 2 parts kaya ning activity mi. So iniyo garo tiyataw mining kaugmahan para sa inda. Ini kaya garo mas makakatabang sa inda ta. Siyempre ang aki dapat ngayon pa lang isabak mo na kung anong garo sa ma-involve sa educational garo system ta. Pag nag-abot ang panahon na na-engage nyo sa mga bisyo, so makakatabang ini as in iniyo garo dako lang tabang yun sa inata. Kumbaga matatak ni sa utak sa isip niya na ang gobyerno nagtawsin ng programang araw gani. An aktibidad na ini sigun pa kay City Youth Councilor or TUA sarong experimental sana asin papaurugon pa na itulod sa ibang barangay kun ini magin matrayumpo. Para sa Anaga Ngunya News, John Breeze. Informasyon manungod sa rabis tinukar kan City Health Office sa mga opisyales di barangay. Ang rabis sarong delikadong helang na nakakaulakit asin nakakagadan. Ini nakukua sa mikrobyo na hali sa laway
kan hayop na may rabies, aro kang ido, ikos, asin, iba pa. Kaya pigmauot kan gobyerno lokal kan Naga sa pamamayan ni Alcalde John Bongat asin sa tabang man kan City Health Office sa pamamayan ni Dr. Butch Borja na apodon ang gabos na barangay health workers asin barangay officials kan 27 barangay para tauhan ng orientation manungod sa rabies. Digdi sa inda pigtukar kung ano ang mga sintomas kan ido na may rabies, asin sintomas kan tao na may rabies, asin ano ang dapat gibuhon kapag ikan nakagat kan ido. Enot po ang karahayan po, kaya natatawan po kami ng mas kadagdagang kaaraman tungkol sa rabies. Dahil po nga kang nakaaging bulan lang po sa barangay Kararayan, may nakagat ng aki na 5 years old na iyo ang kausa kang kinagadan. Kaya mas maray po nina nagpaapod naman ang setebet ng orientation sa mga health worker para po mas madagdagan mi ang kaaraman kang para sa mga nakakagat ng ido. Asin po na antisiparan mi po kung ano po ang dapat ng gibuhon sa mga nakagat ng ido. First po, pag nakagat pong ido, pinapaduman mi po sa health center para po ma-first aid me, and then po paduman po sa hospital para po matawag kang mga tamang vaccine na itapa. Sa Muya pong Barangay Health Center sa Concepcion Grande, ang arami po is 100% po na yung ang paghahanda mi po. Okay, ito ay para ipagbigay namin alam ulit sa publiko yung importansya ng ating programa laban sa rabies, na kung saan una, dapat maiwasan ang sakit na rabies dahil ito ay 100% fatal. At ito po ay naiwasan sa pamamagitan unang-una sa aso. Kailangan magkaroon ng responsible pet ownership at yung owners dapat pabakunahan yung aso. And then po, dun po sa mga nakagat ng aso, dapat po alisin na po yung practice na pumunta sa albularyo o magpatambal at dalhin kagad sa Animal Bite Center para mabigyan ng nararapat ng anti-rabies vaccine yung pasyente. Pag nakagat po, hugasan po ng running water at sabon yung sugat. Siguro hugasan ng mga 5 to 10 minutes yung sugat. And then, pwede niyong applyan ng betadine or alcohol. And then, dalhin kagad yung pasyente sa Animal Bite Center. Dito sa Naga, ang ating Animal Bite Center ay nasa Naga City Hospital. Kung di man po makapunta ron, sa City Health Office po. Ang orientasyon na ini sarong pagirumdom na dapat kita gabos maging responsableng tagapag-alaga kan hayop. Kaya naman ang satuyang mga alagang ido, dapat ini pabakunahan pag ini nasa ikatulong bulan na. Asin, permi ini dapat nakakulong sa loob lamang ka sa indong mga bakuran. Asin dapat permi malinis ang sa indong alagang ido. Asin dapat mantauhan nin malinig nakakanon. Asin ipag-abot aram tulos sa City Health Office o sa indong mga health center o haraning hospital kung ika nakagat kan ido. Para sa Naga Ngunya News, Jeff Achas. Mga Nagenyo nakisumaro sa International AIDS Candlelight Memorial. Pinagselebrar kanakaaging Domingo ang International AIDS Candlelight Memorial sa pakikipagtabangan ka Department of Health, City Health Office, BMC, Philippines Association of Medical Technologists asin lokal na gobyerno ni Naga. Nagpuo ng motorcade sa BMC grounds, paduman sa Plaza Quezon. Pinagpartisiparan ini kay 27 na barangay igdi sa Naga. Nagbali man ng ibang gay groups, FPOP, asin magkakapirang ospital, Arucan St. John, NICC at Mother Seton. Ang okasyon na ini, advokasya para sa kaaraman kan kagabsan, asin ini maging instrumento para mabawasan ang porsyento ng kaso ng HIV/AIDS sa syudad. Mabawas pa ang HIV/AIDS ngunyan. Simula 15 years old, yan na ang kadaklan. 15 to 25 to 30, yan ang pinaka-bulk ng pasyente ngunyan na may HIV/AIDS. Pahubin ng pahubin. Nagpalayag din pula asin puting lobo, siringma nag-candlelighting ang mga partisipantes kanasabing okasyon. Ini subuot an sumisimbolo asin pagtaong respeto sa survivors at biktima kan HIV/AIDS virus. Suhestyon man kan sarong survivor na magpahiling tulos kung may namamati nakakaiba. Ang mensahe ko lang, huwag kayong matakot. Kung alam nyo na nakakommit kayo ng bagay na alam nyo, pwede kayong, kung parang
alam nyong prone kayo sa sakit na yun, huwag kayong mahiyang umatakon magpa-test kasi confidential naman yun. Hindi, wala naman makakaalam. Saka mas mabuti na yun na maaga pa, malamang ka agad para hindi na kayo mabot sa punto na mas mahihirapan pa sa mga iba't ibang uri ng sakit na makukuha nila. Nakibalima ng mga jóvenes sa pagtiripon. Yun sa akin po as a student, napaka-importante na malaman yung kung ano ba talaga to. Kasi minsan yung ignorance, yun yung nag-lead sa atin sa kapahamakan. So, as a student and as a normal person, kailangan ko ito para mas malaman pa kung paano or kung bakit nangyayari to sa world. Sinusuportahan asin daiman pinapabayaan kag gobyerno lokal ang mga biktima. Sa katunayan nga ni, may budget para sa ikararahay asin mga proyekto para sa inda. Itong primerong budget niya, miski nagkaroon na nabababaan kami, itong mga member kang HIV/AIDS Council. Pero hopefully, ngunyan nga ni, may maipresent ito kaya dahil gayo kami nakapag-present ka ito. Kumbaga, ano talaga ang real scenario. Pero ngunyan kaya, kadakol nang nagruruluwas, kadakol nang nabibiktima kang AIDS digdi sa Naga. Siguro hopefully po, ang sangguniang panglunsod, mahiling ang importansya para po magkaigwaning mapalawak itong prevention aspect ka ito po sa HIV/AIDS Council. Para sa Anaga Ngunyan News, Kimberly Villar.